Tanto se devo morire muoio Mi dispiace per te bello mio Mannaggia a me E i colpi del pompa Ok No l'ultimo Ho detto se vai Se scrivi punto esclamativo ID Activision Lo trovi No l'ultimo Non ci crede bianco Tocca pusciare Dove cazzo se n'è andata sta merda? Dove cazzo se n'è andata sta merda? Fottiti Uno contro uno Uno contro uno Però mai mò Dove cazzo se n'è andata sta merda? Dove cazzo se n'è andata? Eccolo Eccolo Se cazzo se n'è andata sta merda? Dove cazzo se n'è andata sta merda? Dove cazzo se n'è andata sta merda? Dove cazzo se n'è andata sta merda?